Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫуллахи вӑхӑтра шыв хӗрринче канма ятарласа йӗркеленӗ пӗр вырӑн та ҫук. Ҫак ҫитменлӗх ҫӗмӗрлесене тахҫантанпах канӑҫ памасть. Хулара пурӑнакансем ку ыйтупа республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патне те тухнӑ. Регион ертӳҫи ҫак кунсенче Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче пулнӑ май кану вырӑнне йӗркелеме юрӑхлӑ вырӑнсене ҫитсе курчӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе шыва кӗмелли тапхӑр паянтан пуҫланмаллаччӗ. Анчах та ҫӗршыври кӑткӑс лару-тӑру ҫак вӑхӑта куҫарма хистет. Апла пулин те ятарласа йӗркеленӗ кану вырӑнӗсене ҫынсене кӗтсе илме хатӗрлемелле. Ҫӗмӗрле хулинчи халӑхра дамба ятпа пӗлекен пӗве кӑҫалтан хӑтлӑ та илемлӗ пулмалла. Унта халиччен те шыва кӗнӗ. Кӑшарнире вакка чӑмнӑ, пулла ҫӳренӗ. Килсе ҫӳреме ҫывӑх та меллӗ. Ҫак лаптӑка кирлӗ пек йӗркелесе ҫитерес яваплӑха хӑйсем ҫине илнӗ предпринимательсем те тупӑннӑ. Роспотребнадзор каланӑ тӑрӑх, ҫак иртнӗ ҫулсенче ҫак пӗвере кӗнӗ май ҫынсем чирленине курман. Тепӗр хамӑр валли парса хутӑмӑр. Кӑҫаллӑха ҫак пӗве ҫинче шыва кӗмелли вырӑна йӗркелӗпӗр. Мӗншӗн тесен унта тӑкакӗ те сахалтарах, халӑха та ҫывӑхрах тата предпринимательсене те унта меллӗрех тӗрлӗ енлӗ ӗҫсем йӗркелеме. Роспотребнадзор шыв пахалӑхӗн кӑтартӑвӗсене кӗтсе илсен тата ҫӑлав служби ку вырӑна тӗпчесе хак парсан хӑйӑр кӳрсе килсе ҫырана тирпейлемелле. Ҫавӑн пекех шыв ҫине катамарансемпе кимӗсем кӑлармалла, машинсем валли стоянка тумалла, ҫӳп-ҫап валли контейнерсем лартмалла. Ӗҫмелли шыв тата шӑрӑх ҫанталӑкра кирлӗ ытти апат-ҫимӗҫе сутассине йӗркелемелле. Ача-пӑча вылямалли лаптӑксем те пулӗҫ. Каҫсерен тавралӑха хунарсемпе ҫутатӗҫ. Сӑр ҫыранлӑхӗнчи пляж, совет саманинче шыва кӗме йӗркеленӗскер, ҫӗнӗрен кану лаптӑкӗ пек чӗртсе тӑратма пӑхса хунӑ тепӗр вырӑн. Ку Вирматри вӑрман хуҫалӑх территорине кӗрет. Малтан кунта пирӗн ӗлӗкхи вӑхӑтсенче пляж пулнӑ. Ачасем, ҫамрӑксем каннӑ. Обустрой тунӑ кунта валтан пулнӑ, туалетсем, хывӑнмаллисем, передеваться тумалли вырӑнсем пурте пулнӑ. Куна восстановить тусан Ҫӗмӗрлесем валли, район валли питӗ аван пулчӗ. Сахалрах пулин те кунта канма килекенсем те пур. Ку пляжа халӑхшӑн ҫӗнӗрен йӗркелесе ярасси вара пысӑк ыйту. Юханшыв хӗррине илсе ҫитерекен ҫул юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫак вырӑншӑн малашнехи яваплӑха хӑй ҫине Ҫӗмӗрле е район илӗ. Ҫакӑ та хальлӗхе паллӑ мар. Ытти ыйту та пур. Регион ертӳҫи Олег Николаев вырӑнти пуҫлӑхсемпе канашласа хула ҫыннисем валли ҫак пляжа тивӗҫлӗ шая ҫитерес ыйтӑва тепӗр ҫулхи плана кӗртме йышӑнчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.